Igitega film batuzaniye yumva kuri microphone name production. The day I lost my family. Dutanye nugira ati byatangiye ubwo umunsi naburaga umuryango wanjye. In trouble. Yibwe ibibazo byanziye. Without ever thinking about it. Ibintu byabaye ku buryo ndashobora kubitekerezaho birenze. And they made me betray people. Ibintu byatumye ndakarira abantu. How to do it? Gusa nkibaza impamvu babikoze. Ever thinking about my future. Sindimo gutekereza mu hazaza hanje. Ntabwo ndi kureka kwatekereza ariko ibyo nshaka gukora. Started as a pinch. Byatangiye bankora nabi. Ubwo bamemukiraga bandicira umuryango. To be a bad person. Byatumye mba umuntu mubi. Started to do bad things. Ndimo ndakora ibintu bibi cyane utatekereza. So none why kubera iki does bad things? Kubera iki ibyo bibi byambayeho? Turi kubisanga hehe? Nuri kwibaza ibi byahereye kuva bamuhemukira kiswe gukira igikomere kintu gice cya kabiri. Wibuka kuba twarabanye igice cya mbere ubwo umwana w'umukobwa yari yemeje kurimbura bamurimburiye umuryango. Agera ati ndabazamukira buhoro buhoro. Nzashyira nihorere. Kalau ni cameraman. Mwatane nka Manyanga yaba edite. Manyanga. Vavavawine. Washyize mu sound track were kwirimo. Return of the Game Studio. Nimbubo turabashimira cyane. Gitega film yabaye production. Production yashyizemo amajwi. Turatangira rero. Gusa dutangira n'umwana w'umukobwa yuko kuba twatanyira igice cya mbere ubwo bicirwaga umuryango. Abana barimo bicwa mu ikaritsiye. Byebe byari byarakamejeje. Twinjiye mu gice cya kabiri rero. Biraza guherera hehe. Filime yacu nakubwira ngo irakomeje. Twinjiye mu gice cya kabiri. Dutangiriye mu ishyamba. Ndani ya shambani we dutangiriye. Turi mu ishyamba. Shamba turimo nuko riteye. Ni Gitega film tuzaniye. Icyo tugusaba ni subscribe, gusharinga na commentaire nazo ziba zikenewe. Kandi nyaboneka gupyonda rwose nakubwira ngo ni ubuntu. Fa kuburi online. Pyonda subscribe usharinge. Aya basi. Tutangiranye n'abicaye aha. Barakariye ishyamba. Ukamenya ko bitoroshye. Bantu baricara bakarakarira ishyamba. Twaranutse. Warahumuye. Baravuga iki katwumve. Egere hino sha. Egere hino. Mwegere hino. Umve. Bisa kumanga hamipanda. Uko mabujavuze yuko igiki kwa nganye. Muri danganye. Cyasha ndabizena. Aho muri rero. Mucare muri maso. Mucare muri maso sha. Yego so. Mabujavuze yuko twicara twipanze ubwo n'ukwicara twiteguye. Aho muri rero mucare muri maso. Kobwa yatangiye gushyiraho n'ibyihebe nawe ubwe bimukorera. Mabandara yapanga. Hey, kazi kagomba gukorwa bicare bipanze. Birahirira rero katurure. Ngo bakicaye bipanze hano warimo yirukanga mu ishyamba. Turi kwiruka. Gusa twakwiruka. Dusize ku ruhande hari abavuga bati dukomeze turi maso. Dukomeze turi maso. Ntihagire uducika. Raya yakomeje kwitegereza arareba hano gusa ku ruhande twasize hari abavuga bati dukomeze turi maso. Dufunguye amaso. Shyamba bararizunguruka bari maso. Gitega film iri maso. Production ari maso. Bamusanga. Uruwaye warava ukajyaye. Basha. Uyarava akajyaye. Ataka. Takasha.
uridunda mwana. Yo, nuwo bahuye nawe mu ishyamba baridunda tu. Boss, uyu si ukumurangiza ubu ko bimeze. Murangiza umuntu kwiyatakishwa uraha nawe arazumva, uraha imigeri n'ingume arabyumva, arabanza avuna ukuguru. Ayiwe ukuguru arakuhindukiza, undi arihe yagijeje vuba vuba sha. Urabona ibintu akoze. Uyu nawe yataka bushyashya gusa kwataka yoho nibyoroshye, taka bushyashya. Baraniga aye aradara kugeza bari mu ishyamba gusa nk'akaruzo zirafatwa. Yagukandiye uwo arakanda aranoza nibyoroshye, aranoza. Yatuvunye ni nawe arikwega hano. Twongere twidundesha kimwe mutera munigwano bakunigiye uwo shawo. No alo bose tumurangitse nice cyangwa bose yica umuntu cyangwa sawa bose anje nkwerekesha bose arategetse rapfa bagukwegeye uwo manuka ryo toka kore. Ngayo ngoko boss akazi yategetse kari gusozera nta mikino. Aba nabo ngo nindwanyisha yatagiye kwegura abagenzi be. Ayiwe yakavunye oroshya akaguru yakavunye. Yagiye arahambira nuko ni ingabo ze bazivunaguye, ngabo bazivunaguye nta mikino. Nabo yatangiye kwegura gusa uwo barwanaga nawe yari yoroshye. Ayo mugenzi wabo mukozemo vuba byihuse. Turakibereye mu shamba ngaho mu paramene ndebe ko nagira aho mbageze. Nuko baragenda batagataga. Baragenda batagataga ukamenya ko bahuye n'utoroshye. Ko turimo turara no gukira igikomere igice ni cya kabiri. Nuko ibyo mujya mu bishyirahe kubariki mwemera kakabakubita gute mwemera umugabo guri akabakubita sha gutyo nako ndakagize rimwe singa kubise rimwe jewe mukabyose biri ikosa kandi iri kosa ni mukaryongera muranzi gafite speed gafite umuvuduko ariko mutsi
ariko undi munsi po ya funga uracana akazi nyuma undi munsi wuhese ni mubiki sike muzakomeza amafaranga mwe muzakomeza murya amafaranga gutya gusa tu mudakora tize ngo mukubite ibisambo umva mukikidire nte ndabarangiza mukica gahunda nanjye ndabarangiza tu sike she ari bari ipfuno sike mabuja vayo wewe kwica idiri nukubarangiza we nukwica gahunda amenya ko abarara bariwe yegere hino sha mabu ndabona ko akazi mwagakoze neza akazi mwagatunganya nakubwiye je ko sinigana ni nuko impamvu nase ko mumwica burya kibotse ndamubona icyo ushaka babujanze ko bamwica uyu muhungu ndazi urukundo akunda n'uwo twabanye igihe kirekire muhungu akundana na n'urusha ajya akaja kumugombora hari ahantu bagafatira cyo kubafunga singene ko bagiye shaka ajya kubakurayo ibuka igice cya mbere twasize bafashwe mbere nkibatwara ariko nkeneye ko azoja kubagombora ajye kubafungura urumva nibava mu gace tubarangiza nibava muri gereza ari ke tubica tuzabategera duhita tubica seka kwafungwa seka kwapfa ntabwo nshaka n'urafungwa nyene ko ari umupfu ngo tushigenda kumugombora twandanye twipa uyu rero arajya kumukurayo ubundi natwe dusigare twipanze bamutipa yatobotse ndamubona kubera idiri yari ipanze uko uriya rero yaturutse mureba urumva niyo mpamvu twaje nyambere wawe panze zose tegeta kubikora kuko azi ko tugiye ku mategeko iwawe kandi ntunanirwa nico gituma ndabizera navyibuka neza iyo niyo mpamvu mbizera sha nibo batwiciye gusa mubyibuke neza abi wacu bose aba nibo batwiciye tegerezwa kubashira hasi ababikoze rero dutegerezwa kubashyira hasi urumva abahungu bawe ubisiri kubizera abahungu basirusire kubizera ko mbona bakubiswe gatagusaba kubakosora nawe ndabizeye ndafise undi muhungu nzozana mu mwere arundi nzabashyira mu ikipe sha mubavane mukaba bane muzamura umugu kwiye cyane ubwo muzaba muri umurwi rwose ukwiriye reka ujya mu tumere kagenda mungu reka tumureke yigendere ubundi ajye gukora akazi afunguze nuru natwe nuru tumwicira urabyumva tumwihorere katumureke turebe abaje aha cyari cyamuteye wakajwiga eko kashaye ibyo wiryamishamo n'ibikeko kase dore byo mwe musore wihangane abahungu banje baguhohote no haguruka wigira uzibangane mu maso yacu zibangana mu maso yacu borase toka kore gisore barakirekuye disi gusa nikizi impamvu bakirekuje barakwereka nyuma y'amezi 3 after 3 months nyuma y'amezi 3 ubwo urabyumva muhungu yakoze ibyo agomba gukora natwe dukora ibyo tugomba gukora filimi irakomeje dukora ibyo tugomba gukora hakuno n'urugereza yivuyemo yes boss aho zakutwaye thank you boss kudukura mu bajya babisha warakoze shaka kudukura mu banzi shaka ariko none hari ikintu ariko ndumva neza hari ikintu natekereza kubera iki watewe subira akabaye wa gutabara subira yagutabaye gute boss wari watewe nise ndabitahura nanjye sindabimenya ikintu cy'ishijyuma hari ikintu kibiri inyuma yes boss twitonde umva twitonde kuko yamaze kumenya ko ari twamwiciye umuryango yamaze kumenya ko ari twe twamwiciye umuryango twicunge rero kigiye kuhabarira ibintu hano ntabwo byoroshye twamwe umuryango wiwe nukumwica yes boss urumva umuntu tuvumbuye burya nukumwica ntambwa niwe ukwiye kutwinjira mu buzima ntakwiriye rwose kutwinjira mu buzima byarakwiye nuru nawe akomeje kurakarira subira ntagomba kubivangira mu bintu uwabamenye wese agomba gupfa birahirira reka turori
turacyakomeje kwibera mu ishyamba. Filime iri gutangira igenda gace gusa mu kanya iragenda isobanuka we. Buhoro buhoro kumbe policeman hari uwo yakurikiye. Hari uwo yakurikiye policeman muri nyuma. Aya basi hakuno ko tugenda gace gace buhoro buhoro. Yageze hakuno mfite ibyo azanye nabaje kureba. Buke buke polisi iraho hafi mfite uwo yakurikiye. Usura nawe yayiketse maze kumva yuko akurikiwe. Turaha gace gace ya buhoro buhoro. Policeman sasu rafunguka. Hey ho kabaye koko sasu ili gufunguka. Koko sasu urimo rafunguka. Ahora niki wahora niki sasu rifunguka no kagira ngo ni benshi. Ni isasu nakubwiye. Isasu riraho umuriro urusasu wowe nta mikino. Ni polisi mabandi curuza matabisha sasu rafunguka. Sasu rimo rafunguka. Ahora niki sasu hano ko ririmo rifunguka. Urusasu genda biha gace biha gace. Ewe sasu rirafunguka ariko uri kwigira nibikisha ukurikiza umuriro ukagira ngo ni benshi. Ukaba gukurikiza umuriro ukagira ngo ni abantu benshi sha. Amikino hey gace bucece nta mpamvu zo gucikwa. Buhoro buhoro turazamuka gakenya buhoro buhoro. Hari ukuzamuka ugasanga ikirebe cyakwiteguye dore uko kireba yarazamuka. Gutwi cyari kigutwaye meza twiruka. Policeman zimwatojwe nta kugira ubwoba nta no gucika intege. Nego nukujya imbere. Nego nukujya imbere gahoro tuvayo. Aha birasobanuka hano birasobanuka. Aya basi
isasu hano riri gufunguka ha sasu bagabo bari basubira bombi noneho imbona nkubone kamenya ko batoroshye kanosha aka kabisa aka niwe kanwa gutera amanyama no baka gutera kwiyemera sha uyu munsi byo birahera munsi bya birarangira ivyo mwigize no abantu badanje batarisha ivyihebe ntagondwa uyu munsi byo birarangirira ngaha birasobanuka tu uranyumva wewe uri kunyumva hino hano birasobanuka shenzi no mugenga ngo turitse sha aje ngo bigende kuntu bigiye kugenda kwa urahitse rwaye rurarangiye sezera kwisi ndakufumura bakunsaka ngarase na wirakama okay aha sawa aha aho ni sawa sha irakamye nawe no uri mu biki ndetse kwikinisha ntari wasi ntari shyira hasi nawe twidunde ngaho shete tubomagurane gwino fata kwegwe uretse bigeri polisi kuchihebe uretse wo toka kure kirayanga ingume hano nunga abagabo baranigana hano zamu radunda uzamura adunda imikino ndazamura dunda aha barakudunda nk'idenesi teruye rajugunya arajyana toka mbega ikiheme mbega polisi wewe wiki araka tangira ushya yo ni ingumi polisi arakubitwa amanyenya yajegeje nkana nkano polisi kuki hebe polisi kuki hebe uretse bobe aragitikura kirebe kirakubitwa no kabaye uretse wowe wari wakubitwa se wari wakubitwa wowe fata pu toka uretse wowe uretse we fata pu genda gace uretse nawe uretse mwere tuko jonogo kakato tuzitera sha za kunsutsu na soko sugi bazire kura fata wowe fata shoto bagabo bara mikino shono abagabo bariha ngo ngwino urori ngaho garuka wereke iya
urazaniza iya uri kusaniza iya nta mikino aha wowe fata nawe uretse wowe tonde byurimo n'ubisi wowe tuza bagukomeye mugabo shawe shawe ziramwakana bagukomeye mugabo ziramwakana buto barayimena mbega polisi cyana mugaruza sha mugabo arakugaruza ukagira ngo ni benshi cyamugaruza hano aho ngera wikarakase noneho ongera wikarakase fata ingufu mbega umugabo mugabo nta mikino afite ikibe cyari kijyanye yabigikuyeho mbunda arasubirana ikomereza urugendo nta n'impamvu zo gufunga hano wafunga icyo warangije yagishyizemo igarukiriye umujyi wibuke dufite subira wacu hano ukeneye kwihorera twatanyana navugaga kuri ati ibyaneye ububi abanyiciye umuryango abo nibo bamemukiye batuma mba mubi kurusha uko umuntu yatekereza birahirira rukatrori nyamara buka mu gice cya mbere twamaze kubibona yuko mama wa Subira ari muzima yari yagiye no kuri polisi ngo bamwerekaga amafoto bamubwira ko umwana wari ikihebe mama agira ati umwana wanjye nigeze aba mubi turi mu gice cya kabiri nyekari nacyo gisoza iyi filime ni igice cya kabiri gisoza iyi filime gukira igikomere kuri polisi kwa polisi seri commission none bimeze gute none umutekano uri mitende umutekano ni mitende kebuke gake ariko ndashaka kumenya urupfu rwa komiseri byagenze gute urupfu rwa komiseri byagenze gute nyakubahwa ni inkuru ndende tumaze kumenya yuko uriya mukobwa akorana na biriya byihebe naramwegereye byo mukobwa naramwegereye inyuma yaho kobwa twaramwegereye gusa ni gake dore nguko uko nagiye kumuneka kobwa Subira twaje kumuneka buke komiseri yarapfuye uyu nawe arimo aratereta gake umukobwa urakoze kuba wampaye umwanya ukampa uyu mwanya kugira ngo tubonane tuganire cyane ko ndagukeneye ariko gusantreta umpa akanya tukagenda ahantu tugasohokera ahantu kugira ngo dusangire agafana oya ntushaka gukunda kuko narakubwiye yuko jewe hari ibintu ntemerewe ntibaza ko umunsi wa mbere tuganira nabikubariye rero sinkunda ububare ushaka kuganirira ngaha ni sawa mbona hameze neza haratuje bari ibintu ugomba kumbaza ko nta n'umwanya mwinshi mfise kubera iki nta mwanya ufite ariko ni gusa no gutinya abantu okay ntacyo duhagarare ngaha kwanza bihagararira hama none ikintu nifise ko tuganira uno munsi bwa mbere twarahuye mbona umengo nshaka kunyipeza ariko uno munsi ndashima kuba bitewe kugenda neza ukaba mpaka tugahagararana ndifuza kumenya ndashaka kumenya rwose ko igihe cyose amaduka nyene kugusobanukirwa pe ikibazo kirakomeye uri kubaza ikibazo gikomera sinzi ntago mbizi nanjye sinzi uwondi we kabisa muzi uriwe ntabwo uzi uwari we koko reka nanjye sinzi uwondi urambaza ngo ndidere kare basi none se urashobora kumbwira izina ry'iwawe iri zina ryawe canke uri muri kano gashini akaye nkunze kubonamo no oya sinzi
ntabwo nanjye ntuye hano gusa ntabwo ndi uwinaha abantu byumve kabisa. Umva rero sinzi impamvu n'umuntu ukomeza kumba zabaza homba. Umva rero ukora iki ukorera amajyanye none se ukorera iki ukorera hehe se kubaza cyane kananye nkubaza uko ukomeza kumbaza cyane nkorera mu Kivitino mu nze mu Gisagara ndi umukwafere mu Gisagara kandi ni polisi sha kwafi ni moshe nuko ni kwafi ni moshe rero niyo mpamvu sinahura nene simenya neza impamvu uva mu yindi ntara akunda kubona uva mu yindi ntara ukagaragara ahantu ukora nakahe ukora iki azina kamwe nshobora ukamenya nyene bien sûr nyene ntabwo wakamenya ntawe urabyumva icyo nkora kana kutaza ko nkora ko nasinenza gukora no kutaruzi icyo nkora nanjye niko narinzi icyo ukora nkuko nabigusigurira munsi sinaje no mwisaganje kurondera inshuti mugabo arakoze nyene kumva ko twoganira nisaba vraiment nisaba ariko sinzi imba zizonye nagomba kumenya kuri jewe nibaza yuko waronse umuco kabisa uratse icyo nshaka Nshobotse ukora ntibindaba ndaza bakoma nabe shobora kuna unambeshe ushobora kwa wona ambeshe ariko ivyo ntibindaba so ikintu nshaka ndifuza ko tusaza no telefone rasonze mugenzi shaka kumbera umugenzi rwose bera inshuti nkeneye nakubwiye ko nta nshuti nkeneye wowe telefone nziza hari ikibazo ufite telefone nziza ari mbona ari karandondera oya hari umuntu uri kunshaka tuzongera tubonane reka mvuge ngenda kobwa cawo nkeneye kuvuga agenda kobwa tabakagenda yiruka ibuke ni polisi ari kubigambirira mugenzi we ukamita nk'uyu Freeman washobora kwereka yica abantu nuko baje ko umukobwa mwuyu yica abantu mwami Yesu aha nahawe mwami Yesu nahawe pe akaba arivyo bikaba aribyo sindabitahura neza ntabwo nabimenya neza rwose ibyo gutabara bo razi niwe wo gutabara cyo ngomba gukora telefone iramuhamagaye yitavye telefone namuhamagaye nayitabye bakwitaba ndeba impamvu atari kwitaba hagamije iki agendereye iki kuki atari ko aritaba telefone kuki atayitabye kugera aha uyu mukobwa n'umurozi ni jini ni biki ni daimon uyu mwanya katiye ngaha aranyitse nyuza hano na isabura sha aranyeze koko arabuze umukobwa ivyo bizomenyekana byo bigomba gusobanuka rwose sike mwanda ayisabura umukobwa ayisabura nuko byagenze wa ahise mbura umuntu amasaha akomeza polisi ikomeje kuganira iby'uyu mukobwa subira polisi yamukurikiranye iminsi gusa nyamara polisi yibazaga impamvu umukobwa arimo akora ibi bintu yuko umukobwa narimo arabikora yihorera umuryango we warishwe yari kuri telefone fatirwaho imbunda ni polisi irimo ibiganira fatiweho imbunda n'uwambaye inkweto zimeze gutyo
Subira yafatiweho imbunda. Polisi yarakiza aramwiyereka. Uzanye imbunda noneho. Biraherera he? Katurebe. Uzanye imbunda Subira arahindukira. Mukwaferi uri n'inkoho. Mukwaferi uri n'inkoho hano. Habaye iki? Bigenze ute? Ubu nawe ntiwashaka kumenya ntiwambona. Niba ushaka kumenya niba bimenye? Ushikira sani baza kuzi undi. Zisangira ngo umenye uwundi we. Kunyica. Ushaka kunyica? Utangaye. Ntabwo utunguwe se. Utangaye no kumbona wewe. Utunguwe no kumbona afite imbunda. Warunze. Umva sha. Warunze. Ariko sha. Hatangana impamvu wagumenyirukanye ngo turi inshuti. No. Maneko. Uri maneko sha. Turi inshuti nziza. Inshuti nziza pe. Umubandi hamwe n'umupolisi. Ubu n'umubandi n'umupolisi. Birangiye babaye. Bakundanye. None homenye ubundi ngo byanyabyo. Ubu menye uri none byanyabyo sha. Ne nakwihenze. Yari nakwibeshyeho. Ariko reka tubirangize uyu munsi. Katubisoza uyu munsi. Tubirangize. Tubirangize. Ushaka kunyica. Ushaka kunyica se. Nyica. Gaho. Wenda kurasa. Gaho se bikore. Je nabuze ibintu byinshi mu buzima ntiwozupanga. Nahombye byinshi mu buzima we ni wankanga sha. Ngasa. Rasa. Ndasa. Rasa. Nyarutse. Nuko nyarutse. Asa. Rasa. Bikore. Ushaka kuruhuka. Ushaka kuruhuka. Gaho. Nyica utekana. Cyo mwigize. Wa mukobwa. Utinetse ibintu uri mu wewe. Ibintu uri murabizi wa mukobwa we. Sike. Yewe. Bajya abantu muri ko murakorana. Abantu muri gukorana. Urabazi. Urabazi wo. Utinetse ibintu uri mu wewe. Ibintu uri murabizi wo. Reka nkubwire. Ubwo munyigisha inshuti zawe. Umva ushaka kunyigisha inshuti se. Byurimwo hazuzi neza. Umva ibyo urimo ntabwo bizi. Bwire. Va nkubwire. Wewe ntuzi neza gusumba uko wiyizi. Nuko. Ntuzi neza gusumba uko yizi. Warakinishijwe agakino we utazi wa mwana we. Nuko. Wakinishijwe agakino we utazi. Uravyumva? Wakinishijwe agakino utazi sha. Umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa nkawe. Ugenda mu byihebe. Hasoni. Mu bintu utazi. Urajya mu byihebe wowe mu bintu utazi. Wa mukobwa. Sawa. Tureke imikino turimo. Sivyo? Tureke imikino turimo. Nkundira umpakanya gato gusa. Nkwiganire imikino we urimo. Makanya gato gusa. Makanya nkwiganire imikino urimo sha. Ndasize hasi na jewe. Nanjye reka nshyire hasi. Ntakiri cy'ubugoryi nakimukora. Ntukore ubuswa. Anya twicara ahantu. Twicara ahantu. Tuganire. Cyuya cyaturenze hano. Ibintu urimo nibiki koko? Nibiki? Nibiki urimo? Cyuya se unachuwase ubitazi. Ubu uri mu biki koko? Bajya abantu babazi neza. Niba ubazi nawe urabizeye. Ubu waba ubizeye niba ndabazi. Bazi. Ndabazi. Ko baramfasha. Je no mujya musigaranye. Nuko. Ibyo ndi gukora byose ndi kubikora kubera umuryango wawe. Byumve. Yasike. Nakubwiye yuko wewe yarakaye ni Subira. We nakubwiye ngo nkuzi kurusa uko wiyize urumva. Urimo urakinishwa. Uri mu gatego. Bajya abantu muri ko murakorana. Abantu muri gukorana. Uri kwita inshuti zawe za nyazo. Urimo wita inshuti za nyazo bari abantu. Bajya bagome. Bari kugupangira bari kugukoresha. Nibo bantu bishe umuryango wawe. Barani bo bishe umuryango wawe. Zibeza yuko. Ubyumve neza. Ngo iki?
Gusa ngo iki? Mpamvu nagukurikirana n'imico. Impamvu nagukurikiranye na mbere hose rega urumva? Kuko byanyavyo wewe. Nagira ngo rwose umenye ibyo urimo byanyabyo urumva? Ibuke Subira barimo abazi aha n'imbere ataramenya uko byagiye bigenda. Ibi byose polisi ari kubisobanura mugenzi we. Kobwa yabanje gukora n'ibyihebe. Imiryango iwanyu barayishe. Atabizi. Mu nyuma za gusobanukirwa yuko abarimo ari bo bamwiciye umuryango. Polisi hano byose yarabimubwiye. Ibi byose ni inkuru, niyo mpamvu ubona bigenda byicanga ukuntu gusa urasobanukirwa. Aha n'imbere Subira ataramenya neza ibyarimo. Uri mu bicaye. Nuko ndakwinjiza. bisobanukirwe. Bantu urimo baragupangiye barimo baragukoresha. Wawe yaje kukurondeza kuri polisi. Mama wawe yaje kugushaka kuri polisi ibyawe turabizi. Kirego yuko atwereka foto ziwawe atumwereka abantu bariko barakora amabi aje gutanga ibimenyetso. Nuko ukuntu byagenze mu kwica hariya mu gatumbi wanyu byari byarabaye by'ubwicanye yaraje kubivugaho. Tumweretse amafoto. Barakora amabi. Abona urimwo. Abona nawe urimo n'ifoto yawe. None ubwo Nuru umwicanyi. Vuga umwicanyi. Nuru arimo arankoresha. Warakinishijwe. We warakinishijwe ntiwabimenya. Amakuru ufite. Umva. Subira rwose unyemereye. Ibintu byasobanuka. Umva. Ntabwo mbyumva. Simbyumva neza rwose ukuntu Nuru yankoresha. Warapangiwe shana amakuru ufite. Nuru. Nuko. Ndabizi neza yuko Nuru abikwitse. Ndabizi neza yuko Nuru byarimo abizi neza. Ndakunda. Ngeze. Neza. Kuri Nuru ufite umusatsi. Kuko niwe yatumye uri umuryango w'iwanyu. Nuru niwe watumye uri umuryango w'iwanyu. Ibyago ari wibegiyemo ashaka gukoresha. Bigaragara ko nari marashaka kugukoresha. Namaribuke Nuru nawe ubaka kanya umukobwa yamaze kumenya abari bo. Nuru nawe yamaze kumenya ko umukobwa yabatahukiwe, yabasobanukiwe. Twe nka polisi rero dukomeje gukora akazi. Irahirira ikatorore. Filimi ikomeje. Ko turakiswe gukira igikomere ikinisha cya kabiri. Igitega Films ikomeje kuzanira. Subira yamaze gusobanukirwa bari kumwe nabo. Nyizera. Umva hano. Nkorere. Nyizera unkorere. Igice cya mbere ibintu tuzabikemura. Uyatanye kubyibuka. Nukunywa amaraso y'abanyisha abavyeyi banje. Cyo nifuza nukunywa amaraso y'abanyisha abavyeyi banje. Ibyo byose ni igice cya mbere. Hari igikorwa cy'abakorera. Icyo gukora ugikora neza. Tugushaka byose. Igikorwa ushaka kumpa unyereka bisha abavyeyi banje. Yes. Naho wongera kurangiza umuti wose. Je nawe wambwira kurimbura umuki nzawurimbura. Nta kibazo joge se. Nugira ikibazo aho ni mu gice cya mbere. Subira yarabarimbuye ngo ngwino urarabo bose bamwohereje kurimbura. Yagiye abaraha. Wibuka yamukubise kanywa kumve. Uwo bamubwiraga wese ngo yamwiciye umuryango. Subira yaratakaga. Ayo nguko. Gabari mataka ha. Nuko twinjiye. Boss. Kazi wanumye nagasoje. Arabura gatoya wapfe. Nuru we ibikoze ni ibiki? Kwibuke kataheza hisi. Wamenye ko naheza hisi sha. Yogira niki. Nuko. Nuru akazi ko yakomeje agakora ariko. Hakusubira. Wowe ko nyene. Njyewe nyine. Ntabwo kurarota. Nuri cyangwa se urabona uri kurota sha. Ibyo byose ni ibihe twanyuzemo. Subira byose ari kubisubiza inyuma akabitekereza. Ari kubitekereza. Ni ibihe bitari byoroshye.
umuhini ayiwe Uko mushaka kunyica muri bande ayo mwana ko mushaka kunyica muri bantu kimwe aba bakomeje ibikorwa byabo mugabo muyanyishe fasha zamuka abiri igikomere tanje nuko ushaka igo ushaka impuhwe sha urumva ushaka impuhwe subira nagiye biraraba ikintu byose ari kubyibuka uburyo abanye n'aba bantu subira hano umuhungu se wiwe afise uruhara mu bwicanyi bwatubura imiryango se wiwe rwose afite uruhara mu bwicanyi bw'abantu tugire kwihora kandi natwe twihorere duhere ku muhungu dushikire abavyeyi biwe ubundi tuze gushyikira ababyeyi be rangiza akazi rero ibi byose subira arimo aragenda abyibuka reka mubone ingaruka z'ivyo abavyeyi banyu bakoze nuko sasu uko nishe n'umuntu wana kandi ibyo byose baramukinaga polisi yamuhaye ukuri baragupangisha baragubeshya ayiwe zirakarengane nishe ntazinga ari kwihorera arabivanga turirutsa nuko Allo afan nuko isawa bana amahoro nagomba ndagusaba ikintu uno munsi nka 11:30 kabisa wiyanje ugerageza rero n'abandi bapolisi uvuze muri gashamba ari hari yefu ryashyamba rye kwereka wa munsi uze nkwereke kabisa hamwe na kwereka wa munsi hamwe na kweretse cya gihe irako tuba tugenda kuhaterana aho twajyaga kuganira kandi kumwe na Nuru hamwe n'abandi basura yabandi kumwe na Nuru n'ibindi bisanzwe gerageze muze bate muri yombi muze tubate muri yombi namaze kumenya ko aribo banyiciye umuryango nuko mugerageze 11:30 mwe 11:30 mwe muhageze bandi ndabamara urakoze banguke nta kibazo sawa saa 11:30 Nuru n'ibindi bibanda aho biri turahatanze yego muriteguye basha saa 11:30 muri rya shamba rya hariya furabereka nuko saa 11:30 muri rya shamba muze mwijuje sha sawa dukora akazi bireza ararakaye risubira none wawe ndigende birahinduka nuko sawa gahunda ni yayindi nta kirahinduka rero baratubona hanyuma se cyakurikiye rero tumanutse ishyamba yaduhamagaye avuga ngo tuze twikwije nka polisi Nuru yaraje yarari mu ishyamba ngabe mu ishyamba natwe turamanuka mu ishyamba polisi kwivayo nuko ngahe twatake basha twatake ubwo nuko turi kuganira uko kamishona yapfuye nuko ishyamba twaryinjiye abandi nuko twayaguyeho wewe hey ibi byose ari byo twagiye tureba mu gice cya mbere shakunda sawe shaka urasa sha rasa ngaho rasa ibi mu gice cya mbere twarabibonye ibyabere aha twarabibonye nuko umwana w'umukobwa yaje akoma amashyi ahari naho Nuru yamenye ko umukobwa mugambaniye kugira ngo ngaragaze inkozi z'ikibi zataye umuryango wanjye zikawica
ibyo se muko murabona nganje na bitumi nuko nje na telefone police yo habagaye police turi ngaha sani nyene saha yari kugira ngo nihore yari yo kugira ngo nihorere police mukora akazi kanyu police mukora akazi sha urajya hari kurajya yo kuri murajya sike rubara mujiduye shawo nurubara mujiduye hano umeze imbere satira aho subira hayere anzara mutembura we urimo ranarwana tureba sha wape ku nkoho ndamanika ariko none nta muntu umenyera ku nkoho ndamanika ariko none nta muntu umenyera ngwino sha ngwino zana hano nkwereke mva wowe oroshya warambeshe igihe kirekire nuko untuma kwica abantu besha ngo uzonyereka abisha umuryango wanjye kumba ari wowe nyene igihe kirageze ndagukure mu isi y'abazima nuko nyakwigendera yarasohotse mu by'umutekano munsi ari guca gaba yarapfuye sha cyabaye twarose amakuru y'uko aje kuraswa bavuga yuko mu ncamake rwose uko byagenze nuko byagenze umugabo ajya gupfa ngorane hari niyo wari uhari ni ikihebe cyaciye ducika gusa ikihebe cyaciye nyine kiruka cyiza nuko tworaba uko bishoboka kose gushaka ibishoboka byose tukabahagarika pe cyane ngose ko bimeze kuko jewe kubera ko njyewe mfise inziko mfite rwose inzika timihari nyakwigendera by'umwihariko ya nyakwigendera umupolisi mugenzi wanje apfe yishwa na Nuru n'abahungu be ntabwo azancika filime irakomeje ni igikomere igice cya kabiri Gitega Films ikomeje kuzanira meze bite mwana meze neza sha ibintu bimeze neza kishira gukundira wewe nagushakiraga ndasa ku ntego kugira ngo tuvuge turasa ku ntego kugira ibintu birangire ndana gutumika urumva n'umugore kandi ntakubugira umuntu ugiye kugutuma n'umugore urumva kandi nshaka ibintu bikemura kugira babure urabyumva musi twica umuryango wawe musi twica umuryango wawe yarababonye rero w'impamvu ndagutumye abicanye yarababonye kuzi ubwo rero kandi ntubabarire ngo guhamagaye rero kubera ko akuzi urumva ntuze kuzana ibintu byo kubabarira aguma ku isi ukaguma ngenda kudutanga wowe ugenda ukora akazi naguhamagaye mwiseye nkeneye amakuru uzumbwira ko wamurangije nanga bishaka niyo makuru nshaka umbwira ko wabisoshe gusa ako nakazi toto kuri jewe ni akazi koroshye boss twacanye kari ahantu harehare cyane gose aho twaciye niho hantu harehare kabisa nyereka uwo muntu wari we wenyereka umuntu wari we ubundi ibintu bikemuke niko meze jewe ntibigoye musaza do reba hano bombo bibika mu gafilme kiswe umwicanyi igice cya mbere n'icya kabiri barakagukiniye nayo nuyicika iyo filme yiswe umwicanyi reba hano rero kandi urazi ko twabanye mu karitsiye urabizi twabanye kuva kera no mu mwicanyi twarawukinanye igice cya mbere n'icya kabiri urumva uvuga ngo mva rero jewe magahunda gusa wamurangije ibindi byose wowe uyu nguyu mbona nje kwica jewe umuntu w'umukecuru nk'uyu kwica umuntu w'umukecuru nk'uyu usugira ngo ni si ibintu byoroshesha byo kuvuga ngo uyu ni urimo uradushinja uko yiboneye byo ni ibintu byoroshye ni toto kabisa ndafasha nenda ku telefone wewe buretse ndahita nguhamagara karangije ndakubwira yuko akazi nakarangije urabizi ko jewe nanjye nagutumye urabizi neza yuko akazi yo nagakoze rwose ngakora neza ibintu ndabikemura urumva we nugira ikibazo ibintu ndabikemura neza cyane aya pasi yo akazi kagomba gukemuka
biraherera ukaturore. Ngayo nguko ibyebe n'ibyiburiza dore ukuntu giteruye umwana ni nuru nuko ateruye umwana yehoho ibi ni biki koko ha ariko no mwana makuba mwishaba ababona binzira karengane muri ko mubahonye ni ikibazo kabisa Imana izabahana kabisa bana binzira karengane murimo mugenda mwica nta cyiza cyanyu rwose mwana wanjye rwose iturisi muhirimbira uraha gusa uri musaza wanjye musaza w'umuntu ari kwica ibyishywa n'imikino icyishywa yari akirangije bagabo baraha Mva nakubwiye. Mva nakubwiye. Ntugire ngo nawe nuko tuvuka. Nuko. Nawe nugukaraba. Nugukaraba. Hey. Babona. Ibintu bikarangira. Ahubwo nzotelefona polisi batume basubiza mu gasho muhereye. Nuko. Zamagara polisi basubize mu gasho. Telefona polisi. Ushaka guhamagara polisi? Umunsi wari niwo bigerageje. Nubigerageza gusa. Umusofia. Uzamenye uko ari umunsi w'urupfu rwawe. Uzibeki gusa tu. Uzoshimya ko musufu. Uzahita umenya yuko uwo munsi uri umupfu. Mu maso. Hasoni. Va mu maso. Toka. Uri mutoya wanje. Mbasha uri. Kiyongeso kuguma wica abantu utayiheba. Uri muto kuri nje ariko ibyo bintu utabyibagiwe. Uzabona ingaruka. Manda gukaraba nkaguheba. Naho tuvuka. Nzagukaraba ngo yebe rwose nkaho tuvuka. Pu. Ivogeje. Nuruwe na mikina ahora nyotewe kwica. Si utwana z'abakuru abayumva yagubanyuza. Wahawe akazi ko kujya kwica umukecuru yaje ku kazi. Yagukiye muri filime yitwa Umwicanyi arakubita ngo ngwino urori. Agarutse no mu rugaka gukira igikomere igice cya kabiri. Gitega filime zikomeje tuzanira. Yakuze aha sasuzuma ahantu bamuhaye misheni umukecuru agomba gupfa. Umukecuru arahadisi sina habari biri kujya mbere ibiri kabiri gatatu majana 5 majana 6 20 nuko basara bara hano kwa bari noti mwicanya ari hafi ko mama ari mabari noti mwicanya ari hafi mama subira yo ni wabonye abicanyi mwicanya vayo yo akuye umunsi sinzi ko arakarokoka ngo yitegereze yabonye umuri imbere mwana wa ko je nta kumenye uri yinde nuko unakuza urinde tugufashe ngo ngeke mwana wawe yeno mwana wawe esa nabana biwawe jewe nuko jura zondi wajewe uvuze ngo iki mwana wawe jewe yeno mwana wawe cyubona se nabana biwawe urabona nsa nk'abana bawe wowe je nuzi ico ndico jewe cyangwa nuzi icyo ndi ibaza je ndiki imbere yiwawe ibaza ndiki imbere yawe utera ubwo wajewe urananga se ntabwo banyifisa abanje barameze ntabwo banyigira sha abanje narababuze bose ayiwe yo bega we uzi uko urabyira uko bonye we uzi uri murabyira mucefu uzi uko urabyira wabuze ko uri murabyira bikishyuruwe kumwica hey ninde yakubwiye kujya gutanga ibirego kuri polisi ninde wakubwiye kujya gutanga ibirego kuri polisi ubigomba kubimenya bikoresha birakureba se uburenganzira bwo kumbuza kujya ntabwo ufite uburenganzira bwo kujya kuri polisi mva mwiyame nimba ukeneye yuko niba ukeneye kubaho udahura n'ibindi bibazo niba udashaka kongera guhura n'ibibazo wagicecuru dusubire kujya muri ugasubire muri polisi umva sha umwicaje atangiye kwiyamaho kwica nawe undebereye atangiye kwiyama reka toka kure uko umutwe wawe uzoja hasi umenye yuko umutwe wawe uzajya hasi muri polisi nongera gusubira muri polisi nde yakubwiye ko je nkitinya urupfu ninde ububwira ko ninya urupfu wowe abana banje urazi yo bari abana uzawanje uzaho bari pfuye bose barapfuye none uraza kwivugisha hano uravuga iki se
bose barapfuye nawe nguje kuvuga ahangaha hey namara ndica umuntu hano Imana nizakumbaze ninde yaguhenze yuko jewe sigaye ntinyi urupfu ndakubeshye ko ninyi urupfu ngewe urahazi abana banje bazi iyo bari zimusigaye ndi nyakamwe ubu nsigaye ndi nyakamwe upfa ngaha duri kwivugishwa aho kareka namara ndica umuntu tu muntu urahari maranye mbere we kumbe polisi yaje we stop sagarara au polisi di polisi wayibonye di polisi nako ndibatashoka ko bamwubaha aba mama kuki mutubaha aba amasha ndi babanze mwarerewe undi mwarerewe sha ha polisi raje nubwo natinye urupfu baye ncikiye kwa polisi abajinga mbaye nishe sha ikisi rasase dasa no rasase rasa sike ariko niba udatinye imbunda utandashuza buri kigwari utandashura buri kigwari tu dasa musore sindakuzi sawa musore ariko je nizere ko wamenye ntabwo nkuzi ariko nizere ko wamenye sibyo iyi ngiyi isasu rimwe risohotse n'uruhombo ku gihugu isasu rimwe risohotse rwose igihugu cyaba gihombye leta yaratubujije kuba twakwangiza amasasu ubwo rero hako nosora urusasu ndi kundasa wewe aho kugira ngo nsore urusasu nkurasa ndagutimbura nyamana ndaguhonda igihugu cyose reka tubikemure sha rasase ko nutandasura aza kwicuza nutandasura uricuza mugabo gahunga imbere yiwanje kareka uvuze ngo iki reka ngujewe umva uravuga ngo ndagahunga ngiye imbere yawe ariko ubundi rasase wowe rasatu kigwari wewe niyo ndabizi kuri kigwari njije mbi cyane ngaho rasa ntumbonera polisi ntumisi kigwari polisi niri kwita ikigwari sha nkwereke yuko twakoze ikosi ry'igihugu ukanywereke yuko twakoze ikosi ry'igihugu sha aho ni sawa rwose nanje nkunda abantu nkaba mwebwe mutari bigwari nanje nkunda abantu nkamwe mutari bigwari kabisa vayo twidunda dunde haya basi polisi kumwicanye mucecuru mu nzu yihishe fata wowe muretse polisi kumwicanye polisi mwicanye polisi bameranye nabi wewe polisi kwivugana umwicanye hano nukuri muraza katubirebe bwa kabiri akagabo karakatakura shawo kagukiniye filime yiswe umwicanyi gice cya mbere n'icya kabiri gahuye na polisi hano karakoma kagabo karaha uretse ze nkwereke kanatwe twirebere muri babiri ninde ubirokoka muri babiri ninde utsinda undi aya basi itere twihaye kibuga twihaye micango cya mbere hagati ya polisi n'umwicanyi fata we kigeri uretse gumi fata umugeri wowe sera kubiswe shawo igisabo cyicanyi kirasutara polisi iraza hubutse barayikoma polisi barimo barayikoma polisi somo sana mugeri yicanya arakubitwa we uretse fata umutumba polisi yakubiswe umutumba shawo w'amajigo polisi yakubiswe umutumba w'amajigo yicanye nta bikira do kubisa umutumba nta bintu byinshi byo mwigira hano muri abapolisi
twaje mu kazi nta soni. Polisi yarakubiswa arabanza arabyumvira garuka bushya. Yarakubiswa arabanza arabyumvira ubundi garuka bushya. Gusa no kureba ni ikibazo. Yakubiswe mutwe barawangisha. No kureba arareba ibikeze. Bamukomye mutumba se nuke kumfashisha. Polisi barakubise shawe. Uzuko umugabo n'urutayica ruzi we. Mugabo rano urutayica ruzi arigendera. Gusa umukecuru namwishe. Na polisi arayinogeje. Ayiwe. Mbega kazi we. Ndakubiswa ariko. Mwana wakora umva ibipfunsi byatujera uracari muzima. Dore mukecuru. Uracari bazima. Ayiwe. Amabere yari yikoze we. Do polisi irakubiswe. Hakunda ariko tu. Kanjwe boye. Mwana wa. Uretse gatonze ndebe. Kanze ndebe. Umva. Aguteye icyaka. Akiri umutunzi. Kundi birara bigenda bizi. Taramariye ku muryango. Akira rwose. Taramariye kwa abanje bose hansigatinya kamwe. Byambariye abanje bose nsigatinya kamwe. Bira nibirara ndabizi. Poli yakubiswe. Polisi. Ubwo ni polisi ngakira polisi. Umva nta kibazo na kimwe. Bo. No. Nta kibazo muvyeyi. Nakubiswe ariko nari bito. Hanyuma ndaguhe message yawe. Ngwino nguhe message yawe. Ngwino nguhe ibyari binsanye. None ko wavuze kuri polisi. Ntari bwigere ndababona. Ko nakubona gaha. Mutahora mugendera no ngaha. Ko mutajyaga mugendana hano. Maki mwokarinda mu ntabara kitakirara cyari kunyica nari. Nuko cyari kumara rwose. Nkuko wayibonye canke ubimenye di polisi koko. Muri make nije nahawe kireko cyo kurikirana wa mwana wawe. Amakuru ndakuzaniye nuko nkuko wayivuze koko umwana wawe arahari. Ahubwo ikibazo ukareka kurana nabijya biraranye. Mwana warahari ariko ari gukorana n'amabandi. Ashaka kwihanganisha. Nagira ngo wihanganishe rero. Ntihagire ikintu kimwe uzokora. Se wihebe uze witampurize ukumve atakibazo na kimwe. Wowe tuzi birekere tubipolisi. Tuze rwose ikirego tukiriho. Nzokora ibishoboka byose kuzanira ameze neza. Ndi gukora ibishoboka byose rwose. Umwana wawe nzamuzana ameze neza. Nzomuza. Tuza rwose nzamuzana. Ndabashimire ubwa mbere ko munkuye ku icyo kirara cyagomba kinyice ngo cyanyici abanje. Ubwa kabiri na ndashimye cyane kuko umukomiseri ujya musinja gutanga ikirego nasanze yari yanijeje neza ko umwana wanje azokora ibishoboka byose nkamubona. None nawe nukuri uje umbariraga kurukeza uno musaho ndyama. Oya nukuri ndazi ko ndonka gatiro. Yo ndasinzira. Ntugire ikibazo ntagwaye ni tuza pe. Tuza. Niyo mpamvu yo kukiba cyatwizeye. Aho gusa ari ikintu ngenda kubwira. Aho uzocura jya hose urabona yuko mukwa murondego. Uze wirinde. Uje wirinda gusa tu. Wirinde. Ntuzugire ikibazo nawe. Wewe nukagira ikibazo sibyo? Nta macenge ndagusiga ngende. Hanyuma rero reka nkureke ngende. Ibishoboka byose ndagusezeranya yuko. Ariko nzozana umukobwa wawe. Usezereje yuko umukobwa wawe nzamuzana. Urakoze cyane. Urakoze cyane rwose. Umukobwa wawe nzamuzana. Mama yasubije agatima imembero. Polisi ikomeje kumuha inkuru nziza. Subira bari gushaka uburyo agaruka mu rugo. Gusa nyamara subira nawe ahari ibyihebe nabyo nibyoroshye birimo biramuhigira kumwica. Yamaze kubimenya uretse nawe ari na mucecuru nawe baramuhigira hasi hejuru. Bigarukira mu ishyamba. Ugarukaho mu ishyamba. Nuru n'abahungu be bakomeje kurakara. Gusa barakara aho kujya naho bafite.
bari guhigwa hasi hejuru. Umwana w'umukobwa nawe none uyu munsi yazanye amaje yayo. Subira nawe nta mikino. Birahirira ikaturore. Bahuye mu ishyamba. Ciye umurongo uwurenge nkumene. Iyi ni rengarengo yirenge nkumene, kugira ngo umenye ko ibintu bitoroshye. Uwurenge nkumene maze ndore mbere wahereye wowe. Uru yararebye shambega gasuzuguro shawe. Sawa nicyari mpepfa ndagusanga ngaha. Wamamagaye ngo ngusanga. Shaka iki aho byakabereye ni kera no maduhigana. Nagombye kuza ngaho no muzi kugira ngo tubirangize kabisa. Aho byatangire ni kera kose. Nimwadushobora wamagaye none anga ngo tubirangize. Nimudushobora mutwice birangirize ngaho no muzi nyene. Nuko natwe ubwo turabisoreza hano uyu munsi. Mwabyumvishe sha ko bashaka kurwana. Barashaka kurwana. Muri tayari basore banje. Turi tayari boss. Bamwiyumva. Niba mwiyumva rero nta kibazo. Basha basore mube tayari. Reka tubaye bibakwiye. Katubaye bibakwiye sha. Tubaye bibakwiye. Babona ibyabahasanya hano. Umva wowe. Fata umwe muri bo. Dukora akazi. Fata umwe muri bo dukora akazi. Ibyo barimo bigira birasobanuka. Umva sha. Namwe mwatake. Bas. Namabandi kuyandi. Ibisambo kubindi. Tangira kwikoramo. Tangira kwikoramo. Ebane uretse tubirebe. Yaje kwanura urakubiswe shawe. Kubiswe ngo ngwino wirebere nuru kubitira baha shira hasi. Bakabona bakuno bitaye geri birarekuka. Wahora iki gumi ziri gutangwa. Subira nawe kibuga. Subira nawe mu kibuga. Sanganye n'uwamwiciye ababyeyi hano. Muba mwigira shahu. Yo muba mwigira hano. Turabonana. Uretse yebe biri gukoranamo. Polisi biri koroherwa. Iyo mwikoramo mwigabanya kazi muba muri kukoroshya. Igeri ngumi mande zose nurarakubiswa. Twigendere sha nurarakubiswa. Babarwana birukanka. Kumbe polisi do nahirimo iracara ho hafi. Kiriwo subira rirukanse n'abahungu be babonye bitavamo. Polisi ngico hano ibona biruka.
baragiye bashaka abantu kwasijwe barasi bamwe barimo bangiza umutekano abo nyene n'ingende birutse byo bari byo nabo umva fani abantu cyari mu nkamenya harimo umubona mukobwa yari yambaye imutsi y'ibara tuderede arenga uriya mukobwa w'utudirede ubonye arengana urumva arimo arenga barara babica ari guhangana na babarara babicanyi baranakorana urumva kuko bavuye muri iyi nzira ubwo bavuye muri iyi nzira uwasanga bongeye gukozanyamo baraha hafi bibaza yuko bitubura impamvu bari bari ngaha ntabwo turi buri impamvu baraha tumanuka aho bavuye bafite ibyo bavuye gukora tu katari amabi barabifite kubwe bagitera intambwe ebyiri Nuru n'abasore be bari kuzamuka barajya he hafa nimurengaho ha naho gucikira dufite bagabo nyamara turariwe polisi iradufite mbabahungu cyo gukora murakizi manga kandi usubira mu kasho kanya dufite naka kandi nta gusubira mu kasho urabyumva dukorere hano nta gusubira mu kasho dukorera hey nta gusubira mu kasho ariko si iki tonde ariko nawe tonde nawe ushaka iki uretse wowe tonde genda gake wowe gumi fata umugeri wowe baramutimbuye shawo nuru ku mupolisi ubitatibika bize sha polisi murafunga shwi mbangiriye uru yaratibitse nawe polisi arareba nuru aragije uretse we urajya muve mu nzira nigendere ariko se byebe ko binyegera nk'imbebara ko binyegera nk'imbebe byebe biraha cyagiye basigaranamo kimwe iki kiratubwira aho babatu zanasiwe mu biki kireho ipingo sha kireho ipingo mwe mu basore ba Nuru arafatwa polisi zaho gusa ikirego gikomeje kuba ingume ikirego kiraha gikomeje kuba ingume kugisohoza biracyari ikibazo harakora iki katrore karibu afandi bonjour waramutse la situation aujourd'hui amakuru uyu munsi ameze ati j'ai besoin de savoir comment la situation dans cette ville ikumva ngo makuru ari kujya mbere mu mujyi ariko subira narafata cyo comprendre umva ndakumva mais quoi kubute mon commissaire umva commissaire wa difficile il faut faire fort ugomba gukora ariko je vous donne une semaine kandi umva ngo hayi icyumweru kimwe utakoze akazi ukomeze kunzanaho imikino bande yatanze icyumweru nta bintu byinshi akazi ni koroshye aka kazi ko ni indyankurye ugakora ntago byoroshye akora iki turebe fande mukura duhaye icyumweru kimwe aka kazi katarangiye ni ikibazo ku muhanda aha hari uri gukina n'ibyondo nk'uko muzi abana bamera imara kina n'ibyondo
ngayo nguko kereka nk'ubu ngusanzemo shaha usanga urimo wigira utyo do mubonye ku nkweto nyina na se baruke bagura n'imyenda bafura amanywa nijoro maridumbaguza ari kwidumbaguza birahirira ikaturore kumpe Nuru yarari macaho sasa Nuru wibuke shanyoterwa kwica utwana nk'utu atunyotewe kubi sanga gatera ibyondo hano mu muhanda aha kuri kirurebe Nuru yegera hano nari maza niho ibyondo biri gutarukira kibeshye kibinere kimbone kibeshye kibinere kimbone umwana nawe komeza gukubita ibyondo asimbukiramo niko ari marandoza Nuru arasimbuka cyana kitagira indero do ari gukora kinga umujinya bayanusha ngwino bayo ubizanye ni wowe ubizanye ndakwica kumbe mushiki we nguyo hirya mubonye arihisha yaraha mushiki we yamubonye ibyo Nuru arimo Nuru wahora nyotewe kwica abana wamenya dayimoni murimo muteza kwica abana kana kari gutakata kana abandi bana bakina wewe ahandi wakina wa muswa bayo hano nonje kuguha ibyawe bayo nje kuguha ibyawe yarakuruye kuruye umwana za hakuno ku ruhande kwica sha akwica ibyo wigeze bayo kumbe mushiki wari marareba wibuke Nuru yaramwiyamya tukibeshye ukazagira ikosa nari mukora uzaba umupfu abwira mushiki we buri no curo mushiki wari maramubona Nuru noneho yica umuntu rayivu birahirira ikatorori filime n'ugukira igikomere kino gice cya kabiri yakana hano arakarangije kana arakishe ni Nuru Siwe mushiki we yakuyeyo telefone ibintu bitari byiza kuramuka Nuru akubonye kuba umupfu uyagerageje guhamagara nyamara harimo ahamagarira Nuru ari hafi aho turi guhamagarira Nuru yaraje atugwaho ibaze oya nuko kwimane tukimana ntayo ahubwo urakubiye neze bamushitse neza je mu byo kwijijisha nako ndaraba tunuze ngaho onye changa unyira vano tusi telefone telefone ngira ngo ariko telefone ni bandi wahamagaraga abandi telefone arayimena wahamagaraga abandi imbere hano ihute dutahe mu nahanja reka nigende ujya hehe nakubwiye ngo iki ubwiye ko umunsi uzafata telefone uri umupfu jya imbere ujye kubona urupfu rwawe vuba se reba imbere naba mushiki w'umuntu mukaza mwizanishwa cyucyucyucyu na papa para nze nkwereke Nuru nta mikino afite yagiye kuri mushiki waraniga mushiki we mubonye yica aho kumutanga kuri polisi arafu nakwihambira muranza naho imikino hano Nuru yatangiye gucukura imva nta mikino aho kumutanga kuri polisi aramwiyicira byo kuba bavindimwe ntacyo abirebaho filime iraho yahingaguye hakuno arahinga nduzi ko ari guhinga mushiki waraho ndagutabika tu ibyo wigira byose ndagutabika mbere wahereye
tanga urugambo ngo uzaneza polisi yongera imfunge. Kanze ngushyingure uri muzima. Kanze ngushyingure uri muzima. Menye ko nta mikino abicanyi tugira. Nta mikino abicanyi bagira. Aratega amaboko nyamara wategera amaboko ibyo nabyitayeho. Wari materi muwe ibyo nabyiteho. Ni umwicanyi karundura. Ni umwicanyi kabomba. Nta mikino. Kubukije keshi. Akwiyamye keshi. Kunyitambika mu nzira zanje. Mubwira yuko utagomba kungira mu nzira. Nuko tuvukana ngo sinokwica. Wanze kumva. Reka iyi niyo iyo mpembo yawe. Hariya ngo nubwo tuvukana ngo sinakwica. Reka ubone ibihembo byawe none. Ubone icyagombaga gukorwa. Ubone icyagombaga gukorwa. Ngabo yaracukuye. Arakomeza aracukura. Nta mikino. Ibihembo urabibona. Yo wigize. Yo nyamara araha. Arimo arasaba imbabazi. Gusa arasaba imbabazi utumva. Guhamagara polisi yari yarabimwiyamye. Mubwira tukibeshya ukazahamagara polisi. Uri umupfu. Yanza akora kuri telefone. Yanza akora kuri telefone. Aha, ntururaha. Yegereye mushiki waraterura. Imvi maze gupfuba. Icyo gihe cyo kumushyiramo. Ndebere nawe akabicanye. Nakaba umuntu rwose reka namuwe. Kaba umuntu barayibagiwe yatangiye kumushyingura ari muzima. Tuza ariko cyangwa ubite mu mutwe. Tuza cyangwa ubite mu mutwe. Ndebera nawe umuntu muvukana namuwe. Muru yaragiye aramutaba ari muzima. Aramutaba ikoni mushiki wari marenza hitaka. Ejo mwahura rero ngo ndakuzi. Aranoganya. Aranoza. Taka yarirunzeho mpaka. Aracyataba umugabo afite courage. Mbwire ni muhura none uruwa rubanda. Rata gasura ngo umuntu araho ngo n'umuntu mugenzi wawe. Kata. Umuntu nabwo. Mu Kirundi baravuga ngo nakaba umuntu afite. Nta mikino ntabyo gufite inyatano. Muteraho ibiti. Sike. Yaraba yahereye kanze nkwerekeye kirashe. Gushyingo anje ibyo zana nibiki. Muze sha. Nurucaca murenzeho n'ubundi. Mva yimereho ibyatsi. Mva yimereho ibyatsi. Do. Muhingaho ibyatsi bushyashya. Nuwahanyura ntiyamenya ko harimo umuntu. Abibase. Woterera kiswe gukira igikomere. Iki ni igice cya kabiri. Muntu nk'uyu wamukorera iki? Muntu nk'uyu wamufasha iki? Wabigenza utari wowe. Abaye ari musaza wawe. Abaye ari mukuru wawe. Mbwira icyo wakora ufite umuvandimwe nk'uyu. Yaratabitse. Imvara yinozamye. Nta mikino. Imvara yarayinozamye. Nyamara ni ikibazo. Ni ikibazo nyamara. Kwa masaha agenda. Polisi nayo niko ikomeje gushyuha umutwe ukubona aba bantu. Subirure hariya nawe niko akomeje kunyoterwa kwihorera. Yabari ko polisi yasezeranyije mama Subira yuko igomba kumugarura umukobwa we. Subira nawe ni yicaye ahari. Ari wundi buzima nakiriye. Natawiye yuko gikomere kitakizwa no kwihora. Kizwa no kumenya yakiriye Imana muri.
Bakutanaho. Subira wamaze kwisobanukirwa. Mugabo niko bisigaye bimeze. Gukira igikomere rwose si ukwihorera. Ahandi. Ahubwo no kugira imana muri wowe. Ndabivuyemo. Koko. Urengo wahindutse. Ntirunyivuyemo. Taye abapolisi basigara baturondera. Ubu uradusiza abapolisi basigara baduhiga tu. Dusigara turapambana twenyene twe. Ubu dusigara dupambana twenyene gusa. Wovuye mu kazi. Ya polisi mu bindekere. Umva ibya polisi mu bindekere. Nta mupolisi umaze kwiruka. Nta mupolisi uzongera kubiruka. Duhagaze ngaha. Barazi n'ivyo ndimo. Impamvu magaza ngaha bazi ibyo ndi gukora. Shingira. Ibuke ni uri kubaha amakuru. Muhinduke. Mwe muhinduke tu twikirizwe mwana. Ariko twe nibyo ukunda kuko. Oya hinduka sha. Twe nibyavamo bakiraho. Twe nibyavamo bakiraho. Yabutse ngo ahindutse. Nura ari maraza. Aba babwiye n'iki ko turaha. Bakiraho Nura ari maracaho. Nawe undebere. Ha. Mwana w'umukobwa ari kubivamo. Nuri we niyicaye kumuhiga. Yakijijwe. Mba mu manure. Qu'est-ce que tu veux? Dis-moi, qu'est-ce que tu veux? Mbwira, mushaka iki? Je vais te tuer. Je kukwiba. Moi? Njyewe. Ok. On va voir. Ngaho. Tubirebe. Murabyumvisha ibyo avuze sha. Aje kwica. Basi cyo mbakundira. Barumvikana neza. Bakajya mu mibare neza. Tujye ku gipfunso. Tugende ku gipfunso bana. Turi kugana ku gipfunso. Uyahise yandika hakuno ka SMS vuba vuba aranahamagara numba zamagaye bande. Nura arareba. Nura arareba. Muhanda hadase zarafunzwe. Ibintu byose baratunganya hano. Haruri kwambara. Mare kwikwiza basohoka batyo n'abapolisi. Bamaze guhabwa amakuru yaho kabereye. Karabaye rero. Karabaye nyamara. Karabaye nyamara. Karabaye nyamara. Fata pu. Hey, wowe. Uretse nawe. Yewe. Nibyebe ku kindi. Nibyebe ku kindi. Fata wowe. Uretse. Byebe ku kindi. Migeri birimo biriha. Byebe biri kwiha kimwe kuri kimwe. Fata. Fata wowe. Fata ingoma. Fata umutwe. Fata umutwe. Barahonda. Nyamara polisi wibuke nayo iri mu nziriza. Polisi iri mu nziriza hano. Ha. Urimo uraniga sha. Uri kuniga nawe. Uri kuboko baravuna. Ubwo birajyana nijose. Hey. Ahungu bagiye bikorakora umwe kuri umwe. Bagiye bikorakora umwe kuri umwe. Nta mikino. Aha nta mikino ihari. Nuru arareba ibiri kumubera mu maso. Nuru arimo aritegereza ibiri kumubera mu maso. Subira araha. Gusa wibuke nyamara hamagaye polisi. Polisi nayo iri mu nziriza. Nuru icyo atazi nicyo. Bahurira aha. Ubundi tureba aho biherera buretse se. Ariko uri kubicu wewe. Size bafatana polisi irahingukira ishyiramo. Bagikoranamo
polisi irahinguka. Ha. Polisi irahinguka. Ha. Byebe nabyo bivayo bushye. Subira. Mvasha. Umva we. Mwitonde ndabarasa. Subira. Ndakwinginze. Fanga. Subira va. We. Va wowe. Ntabwo ndakumena. Nawe uratambuka ndakumena. Subira. Wakoze kuduhamagara twe nka polisi. Wakoze kuduhamagara twe nka polisi sha. Bavyikurikirana. Ibindi turabikora. Va hano. Genda caho. Karagiye. We uretse. Umunsi birasobanuka. Ibyo mwigize uyu munsi. Ibyo mwigize sha. Uyu munsi. Uraba umunsi wanyu wanyuma. Ariko ino muri mubundi nka polisi. Umva mwana. Aya nitwahoze duhanganye. Tubisubiremo. Ha. Ni icyebe cya Nuru n'icyasubira. Bose bakoraga bacebuja batandukanye. Abundi. Goja. Para. Fatana. Umva mwana. Polisi irareba. Polisi irareba. Kumvana mu bitsi. Umva mwana. Bro. Umva wangu. Twikize polisi. Katubane twikize polisi. Bindi tubijyemo nyuma. Niyo pari mbona. Dukora ipari kuri polisi. Ibindi tubigarukemo nyuma. Poli. Muri poli. Nuko ribongoje. Polisi. Nuko ribongoje. Nyamara ndabatakura. Ndabatakura nyamara. Sawa sha. Ribongoje nabi. Afite rimunda niba zimaze iki. Sawa, kanshyire hasi. Ngaho ni muze. Muze twitundatunde. Ni polisi ku mabandi. N'abicaye byose. Yagiye hagati aha. Badunde. Banze batwatwanye. Mugire ngo ni benshi. Fata tu. Uretse. Ni polisi way. Hey. Kwa Nuru na polisi. Nuru arabanza. Dari kwepa. Ninoshoro no. Sasu iri kuvugira kuri polisi. Yabaye. Na mikino Nuru afite. Teruye polisi. Uyu munsi arayisha. Sasu irafunguka gusa. Polisi merewe nabi. Polisi merewe nabi. Nuru yarakaraza jugunyaho. Wowe Sasu kuri Nuru akwepa. Nuru araryanga. Nuru Sasu banza ararikwepa. Bakumuntu kwepa. Akwepa ni Sasu sha. Ukibeshya rikagushira nawe. Ukibeshya rikagukamana. Sasu yari mararasa. Nuru yarakwebye mpaka magazine rakama. Urapfuye tu. Polisi nawe hano mugenzi wacu umereye nabi. Bamumereye nabi gusa ima ifasha amabandi hano. Muretse umereye nabi. Arakuriye shawe. Bagukurura umupolisi. Mabako harimo barakamura. Fati migeri. Mbere n'inyuma fati migeri. Polisi yaragiye yakubitwa. Polisi yakubitwa gusa. Polisi niyoroshye. Shyira amavuda. Josi gatuza rakamena. Numwigira ni ibiki hano. Bintu hano muri kwigira ni ibiki. Mbere mwahereye tujejwe umutekano mukaza n'imikino. Kwa Nuru naho irakamye. Uraje umbone. Si kurangiriyeho tu. Uraje umbone. Tuma ndyama hasi nkwepa amasasu. Uraje umbone. Nuru yavuyeho bushyashya. Ewa. Ngaho poli. Wakwizanye niba ushaka koroshya ibintu. Izane. Ino tubirangize. Yararebye. Ndahombye kweri ndahombye.
kanze tubirebe sha twidunda ubundi kahave nabo baraciha nabaho bari baraciha iki se nuwo ko mwana iki dore bana buko barebana ni bubogo nabuko barebana ni nk'imbogo zikinori urifuza iki sha ushaka iki pa uninge nawe sawa yararakaye polisi kuza umwirega imbere udatinya imbunda aratinya imigere udatinya imbunda ugira ngo arati imigere bo uretse bo gufata gumi kwa polisi fata amashanyani ngo to banza arayizamura uzamura umuntu ni Jose ararivuna we polisi Jose ararivuna polisi nuko yavuyeyo Jose ararivunnye ararigonyoye Jose ararigonyoye ni polisi gusa hano komeje kujya mbere gumi ku ruhande zose komeje kujya mbere nta bintu byinshi uretse wowe tonde nuru muri polisi mani fata wowe uretse mwana urushya ariko bagabo baragigira kavura gatangiye kugwa no bari mu kugigira uyu sanya urutayici kugishura cyane wowe kujyapa uretse wowe polisi kukihebewe nuru niyoroshye shawo amikino kavura kaguye ni kenshi hano n'amashusho kuyabona ni danje ikirebe cyo cyarakaye kuzana ngo imvura iraguye ariko aretse tukajya kugama mwana wape uretse mwangize ndetse mwangize ayiwe iki fata pu uretse kunigiye polisi hano polisi yanga kuva ku bintu haraniga polisi yanze kuva ku bintu kudapfa polisi yanze kuva ku bintu ndaguhambira rekura polisi irimira kuramo gusa uretse nuru nta mikino mfite ku kirebe hano polisi nayo bisatangiye kuzana zo kwibarangura tekinike mwibarangura we do bubogo razana bubogo ngo terure bucuma uzane bubogo ngo terure bucuma bucuma noga bagabo bari fashe shawo bari kurunga hano bagabo bari kurunga hano abagabo bari kurunga yahoho rekura polisi kucihebe nuru nawe ni rwiziringa polisi byamucanze cihebe kimuriho yohoho
warekuye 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 nawe ekora nawe ekora nawe ekora nawe polisi yarakubiswe polisi yakubitwa shawo hey ni nuru kuri polisi uretse basi polisi wedo ni bubogo kandi yanze tekinike mbogo yanze mbogo uretse aha ahura n'iki nuko baraga zanze no guhagarara ni ikibazo bagabo barushye urambona nanjye urambona fata umugeni barushye fata ariko nuri murabizi ibintu uri murabizi ibyo urimo urabizi polisi yagigiye hano arazamura hasi baragazo ni nazo abagabo bahereye umunsi urinze wira si kigera hano ngaho fata kigera wowe fata pu hey polisi fata kigera sha fata jamwaere mu ihebe nure magura nayazinga egera hino ngumi fati ngumi sha urarekura nurekura ekora urambona abantu urambona nkubona urambona vayo poli wina uri polisi shawo hano imvura yo ni nyinshi imvura iraha irarenze gusabaga imbaraga zashize bahagiye no kugenda n'ibibazo baranigana fatas egera hino ngayo nguko arigaraguye shawo ani amwe wumva ngo bisiribanze bagabo bisiribanze egera hino ngwino twisibe vayo twisibe muri ruhurura uyu munsi ndanayikunywesha ariko yinywe vayo ere mwigeze byihebe uyu munsi nunyira biteshaho n'uruhano munigo n'uru baraniga tuza utagira ikibuye hafi aha umena umutwe kubisa umutwe kaburo orongosho barakamena amajimbiri barayakoma hey amajimbiri hano barayakoma nta mikino ibiziba ndabigura bigotomera sibyo wakubwiye ngo ubikihebe fate ngumi hey ngumi zira fate ngumi fate igipfunsu fate ngumi agukubitiye n'urushaho n'uru barahonda n'uru barakubise ngo ngwino urore n'uru yarakubiswe ngo ngwino urore n'uru yarakubiswe bya nyabyo baraniga hano hey menya umugabo birangiye noneho n'uru baranize baranigura polisi kuri ino nshuro ikoze akazi katoroshye kiberagira kinyweza ngo ngwino urore kiberagira kiniga ngo ngwino urore imvura ikomeje kugwa ari nyinshi gusa polisi nawe
yari yananiwe nuko yananiwe umugabo hano. Turaha polisi yatangiye kweguka gake gake, ikoza akazi katoroshye. Bicanye ari bakurikiranye igihe, gusa kuri no nshuro sinzi ko ibyanuru bigenze neza. Baramuhondagwe, baramukomaguye. Polisi yarwanye no guhaguruka arebe ko yakwirwanaho akanivanaho. Gake gake nuko twarwanye tugenda, nuko twanyeranyirije tugenda. Nyamara ntibyari byoroshye, ntago byari byoroshye. Polisi nuko yarwanye igenda kwa masaha n'umwanya bigenda. Polisi akazi ko yari gakemuye. Wibutsa yuko ari Gitega Films bakomeje bakuzanira ya wumva kuri microphone name production muri Revolution Serial. Cyusabwa ni subscribe, commentaire na share kugira ngo iyi filime nk'izi mukomeze zibageraho. Kuri iyi channel yacu hariho filime nyinshi udakwiye gucikwa, nk'umwicanyi igice cya mbere n'icya kabiri. Izo zose uragenda uzihasanga. Mama hakuno arimo aritoranyiriza imbuto, nyamara icyo atazi polisi yo yakoze akazi katoroshye, ko bamwifuzaga ari umupfu. Amasaha agenda n'umwanya ukucaho, turi mu ikaritsiye. Turi mu ikaritsiye subira na polisi. Umutekano ni wose, urukundo ni rwose. Uretse gato. Uretse ko mama wanje akiri muzima ngaho. Urisereye yuko mama wanje akiri muzima? Urabetse ko ntobesha kwa. Umva ntabwo nakubesha. Urabetse ko ntobesha. Ntabwo nakubesha. Umva imyaka myinshi nagera aha hantu. Urisereye yuko ndi bumubone? Wetu severo vyibogeza. Wewe buretse naje nkwereke. Ni surprise. Buretse ngukore surprise. Ngaho tugende. Ni surprise. Tugende mu kwereke mucecuru. Yo. Wari mama we tutaherukanaga. Mama arahari maritoranyiriza imbuto, icyo atazi kuba muzana surprise. Uyu yarafunguye hano. Dore mama ngarongera kubona umwana we mu myaka yarishize yose. Subi. Ni wewe. Subira. Je. Uretse ndebe ya nkovu ni wifite. Jewe Mwana we ni wowe ndi. wanje subira. Mwana wanje subira we. Uracyariho. We uracyariho. Mwana we. Uraho kibondo. Yo, umuryango wongeye gusubirana. Bino yari intego ya polisi. Bongera guhuza ababuranye. Bongera gutuma bari baraburanye bongera kuba umwe. Bongera gutuma baburanye bongera guhura. Korwa umukobwa yari yaragiyemo yagombaga kubireka agatangira ubuzima bushya. Polisi nayo yarishimye, ikoze ikintu kitari cyoroshye. Nanjye munshyiremo abana, nanjye munshyiremo kabisa. Ka filime tuyisorezaho dacika izikurikira. Esobera Salama yari Subira, Simeo yari Iradukunda, Vava Varine yari Bizoza, Mwatari nka Fatab AB yari Niramemba, Fabrice aka Mani Lamfasha, DJ Chisi Promix yari production manager, Initi Production Gitega Filme, editor yari AB Fatal, cameraman yari Kalau, wayanditse ni Esobera Sara Subira, ari nawe wari umukinnyi mw'iyi filime. Adushimire wewe wese rero witeguye kuba wadutera inkunga kuri iyi filime, tugira tuti wakoze kuduha umwanya wawe. Aya basi.